Рустамбек, Аскер, Гульчахра, Телли диэн ааттаах аан дойдуга аатырбыт эпириэтэ геройдара Саха театрын сыанатыгар тахсан сахалыы саҥаран иҥэрэн, ыллаан-туойан үҥкүүлээн битийэллэр. Бу 80 омук тылыгар тылбаастаммыт, 76 дойдуга 190 театрга турбут классика айымньы буолар. Кини боростуой ахсым маллаах буолан, атыыһыт буолан тиийэр. Кини били баайын эрэ таптаабатын курдук гына, кинини дууһатынан, сүрэҕинэн таптыырын курдук гына тиийэн, ол кыыһы хабардан булан ылар. Илиҥҥи омук культуратын олоҕун-дьаһаҕын укулаатын кэпсиир омнуулаах өрүттэрин саралыыр айымньыны Валентина Романова Чыскыырай, Варя Манатова, Тамара Попова, Василий Сорокин айгылаан оонньоон көрдөрөллөр. Эстрада артыыстарыгар мюзиклы толоруу саҥа амплуа. Республикаҕа пародиһынан биллэр Александр Бурнашов улахан сыанаҕа саҥарары таһынан ыллыыр үҥкүүлүүр долгутуулаах диэн санаатын үллэстэр. Миэхэ икки төгүл эппиэтинэстээх. Мин мээнэ үҥкүүлээбэтэх эҥин киһи буоллаҕым дии. Ол иһин бу эдэр коллегаларбын кытары тэбис-тэҥҥэ гына тахсар диэн кинилэртэн наһаа элбэххэ үөрэнэбин. Классиканы сыанаҕа туруорууга артыыстары ыллатар, үҥкүүлэтэр режиссерга эмиэ саҥа көрүҥ. Азербайджан омук айымньытын сахалыы тыыннырга коллектив көмөтө улахан. Сахалыы тыыннаах оҥоробут. Герман Клавдий Хатылаевтар биһиэхэ көмөлөһөллөр. Сахалыы инструмент эбэн, кырыымпа да буоллун, хомус да буоллун, интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Сыанаҕа турар айымньыны поэт Виктор Хон омук уола тылбаастаабыт. Талааннаах поэт сахаҕа чугас ылынарардыы тиилэрэ бэтиэхэлээх тылы-өһө мюзиклы сэргэхситэр. Азербайджан композитора Узеир Гаджибеков Аршин Малалан диэн опереттата сахалыы тылынан бөрөгүллэргэ сценаҕа туруоҕа. Музыкальнай комедия репетициятыттан да көрдөххө, киһини күллэрэр, сынньатар алыптаах. Алена Анисимова, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.